मेरा साथ में। हाँ। मेरा लड़की को कॉल कर करके। आपका रूम किधर है? मेरा रूम इधर में। नहीं। कोरमंगला में। मेरा साथ बात करिए। हाँ, हाँ। 8000 phan de. Khe 3000. Naga de. Jikho. Tino swkang phuru pho bwrwi rokno tma jang jang twnai phao ma hwnwi ang khnatma rok khe. Hwnkhe aboni chini video pho chwng nukjagwi tongo. Obo le riya ta, hwnkhe purbe khe bo club, bar dance, bar dance, dance bar. Abo swkang phuru ang tamo 2022 ni swkang le. Jotono lamsoko Kokborok A Labdari channel o, so chini dara bai tulti manai sundor bai tong kha khlai joto kaham no tongna. Tabukni o jora tamo wngbaikha, salbrum brumno bulai tolai mangsa khwnai nugwi tongsio. Laithani salo kaisa video chini aro sokbaikha, khoroksa chwlano ekdom mar khe khoroknwi khoroktham chwla milwi yak tise bumang thwi chachar ruru khe tanglai sukha. Au, chini dara bai tulti manai sundor kubuni khnakha, real video footage full naina bagwi chini WhatsApp group hai khe ba Telegram group o habwi naidi, link comment jaga pin rijak. Khoroksa Roni mungwi chwlano rang 11,000 bai buini bwrwi eba buini bihikno phalna naio hwnwi o bwrwini hamjakma chwla tei bini dol milwi Roni mungwi chwlano mar khe bumang bukung twi thwi ongkhorwi thangkha plus bokhorok phatiwi bachaimya last khe thwi chachar ru wngwi kwlai tongkha, mar khe tangjak sukha o chwla Roni. A bagwi je yak tise bujaknai chwla thwi chacha ruru bachaimaya hao kwlai chirwi khogwi kabwi tongjakha. Abotwi rok khe bujakma nukha hinkhe chwngle belaino khairogo tei uanao chini borok tamo wngma kwlaikha kunu mungsa buji manliya. Amo kahai bulai toklai belaino hamya chaya kwlaio. O viral video no kaham khe naikha hinkhe je bujaknai chwla Roni hinwi gosinai bo buini bwrwino rang bai phalna naio, rangni lobi phunugwi use khaina naio hwnwi kokthai tisalai bulai tongmani nukjakha. Chwng teisa repeat khainai, o video no full kaham khe naikha hinkhe chwng o jaga sama khwnao chwla Roni hwnwi gosinai bo buini bwrwino rang bai phalna naio, rangni lobi phunugwi use khaina naio hwnwi kokthai tisalai bulai tongmani nukjakha. But bujaknai chwla kubui de buini bwrwino rang bai phalna naikha, kubui de buini bihikno rangni lobi rima kwlaikhana, aro kwbangma kok kasajak. Jodi bujaknai chwla Roni thikno buini bwrwino rang bai phalna naio, rangni lobi phunuk tongo hinkhe, o chwla Roni le sabo kubui de bwrwini business khlai tongkhana eba kubui de bwrwino rang bai paiwi use khlaina naiphuru romwi bujakkhana o chwla Roni. Abotwi rok nugwi belaino uanao hai se. And bwrwi khe tangwi tongmung chamang rang bai phaljana nai tong, tei tangwi rang bai bolai phunuk tongjana nangkhana. Jodi bujaknai chwlani tongmung hamya character chaya hinkhe bwrwi direct puila jorano number block khai kutugwi ignore khlai tong mankhamu. But bwrwi o chwlani number block khaya ignore khaya karwi tamoni daily text message khlaina nangkhana. Plus amswk hor kuthuk jora i chwla siniya bai tangwi malaithai tangwi thana nangkhana. Eba bwrwi le tamo wngwi puila phuru khe bini hamjakma chwlano kubui kok saya wngkhana, o chwla bono rang bai phalna naio, rang bai use khaina naio rok hwnwi. Tabuk hamjakma chwla bai dadak sidak manjak phuru khe bwrwi face to face joto sawi tongkha, chwla bono phone pai rwna pho, rang rwna pho, rang bai samung khai rwna pho, jatre jat tre tre khlai bwrwi kok sai tongmani nukjakha. Mane jotono je bujaknai chwla bo bini kaham sawi tongkha, tei o bwrwi bo bini sakni kahamno sawi tongkha. Sabo hamya bisingo tamo abo le chwng bo tai siliya. Jodi chwlani tongmung hamya chaya hinkhe bwrwi puila phuruno number block khai ignore khai tongmano, aro tei mungsa problem wngna kok se kwrwi. Jodi aboni yagulo phano chwla bono salbrumno disturb khai chalari tongkha hinkhe bono direct no police complaint khaikha hinkhe bo hamu. Phiyaba ama hakhe ain law no yago nawi kebono yak tise bulaimani o raida hinkhe belaino chaya kwlaio. Thikno tongmung chaya wngwi manjakha thapra ridi kisa misa budi. Kok kaham sai ulo phwrwngwi rihor tita wngya khe ba bo phungni phungtham bui police case khai police ni yago yapharwi ridi. Hai phano tongmung hamya hwnwi bo amswk khe khwkswi bokhorok bukung phatirwi thwi chacha ruru ligi lagai thwi ongkhorwi buma rok le chwng abo chajakyano hinwi mano ta. Chini o video jaga bujaknai chwlano bo chwng support khaiya, je bunai chwla tei bwrwino bo chwng support khaiya. Teibo phano tongmung sitra raida chaya wnglai tongmani Tiprasa bai Tiprasa. O kokno se chwng puilani simi tabuk pathi jora bar bar sawi tongo. So chini dara baitul tei mwnaisio norok le tamo uansuk? Keboni tongmung hamya hwnwi amswk khe kirimasingcha khe yak tisai bulaimani amo kaham da wngjak eba hamya? Nini khani uansukma kokno comment khe sana ta pokdi. Tei nwng jodi abo kahai bulaima rokno chajakya support khaiya karwi borok chayano hinkhe direct police complaint khai rom rina nango hwnwi bwkhao uansuk tongkha hinkhe o video no share khairina ta pokdi. Phiyaba tabuk kubui kok le amo se o bujaknai chwla jeswk phano tongmung hamya chaya khlai tongthung. Nukhungni borok police case rikhai yak tisai bunai rok joto romjagwi mano kebo yokya. Plus bwrwi bo romjagwi mano. Tangwi hinkhe police tongma olo phano tamoni ain eba law no yago nawi buino bui togwi bwtharna naiba. Aboni twi case kwlai mano. Je bunai rok ta belai khe chaya bo. Tei thikno bujaknai chwlani tongmung hamya phano wng tongkha. Bwrwino call message khai jala ri tongkha hinkhe bwrwi to direct block khai police complaint bo ri mano. But bwrwi le tangwi puila jorao police complaint bo khaiya, mungsa problem bo wngjakya ba. Tabuk amo hai wngwi se problem to wngma nukjak bwli. And je bujaknai chwla tongmung hamya chaya wngkhe bo bono police complaint khai romri maya diba puila jora phuru no sana thangkha khe ta. Sak saichung sio power tongo hwnwi athiki bulaimani tabuk saboni loss wngnai. Laithangjak mas kaisa swkango Thaniel Debbarma thwima hai khe je bujaknai chwla tabuk jesa mungsa wngwi sak derai thwi thangkhe aphuru sabo manjaknai lukurok kaham kheno uansugwi nailaidi. Chini video kebono support khainani eba hamya khaina bagwi chwng swnamjakya. Je kubui kokno sawi kubui kokno pirmani se chini kokthairokno chajak khe bai share khaidi joto Tiprasa lukuno uansukna kwrwng uansugwi nailaithung. Phaikhe chwng tabuk je bujaknai chwla Roni hinmani khuktwini kisa khwnawi naiano bo tangwi bujakha tamoni dartwi buini bwrwino phalna naikha bini khuktwini kisa khwnai naiano. Tei o video no chwng mankha YBA ni group ni bwkhani chwng o video no mankha. Amoni yagulo paithago tei kaisa update bo chwng norokno rwui rinai nainai di. Pa jaga bo tongpai tong. Aro info tma bisi yong lai ni tma hwnwi abo bo chwng sijaknai nango. Toni khe khna phinai ni nung lai ni kaham sa phinai. Wajak bai malai phinai bini hai bini kaham sa phinai. Ta siya ta o bung chaya mo khe bini bwrwi no mobile pai rio. Hinkhe abo bini bwrwi khoro samung khe thamna khe. Samung khe tang khe hinkhe bung sao ang le aini bwsai bai tongma ya kaulai no hangkhe kaulai su le kaulai su ya kho. Rang rok chalok ya, rang rok suya ang tami sao na khe. Acha. Hinkhe samung sa rang nami sa samung kaham khe rang bangmani hangkhe oro waisa rok thini spa di khe ma samung tang tang saptak sungni tamo. Abo sungwi ta. Saptak sungni oro salai ri tang ha. Hinkhe tang khe nogo thanai ha sori rok chaya thini sa tamo na khe. Nogo thang ye phainai hiye. Hinkhe nogo thango bono kok rok salai o. Doro siya, mane abo bwrwi khe mota moti saina hwnwi nogo no sile sima. Siya abo na abo salai thai ya thamna nogo thang. Oh, ya bo khe si thangwi salai ya pha. Sile siya oro ni jiya kho bo wngkha kaham khe mane kaunai kwma nai sa tongya ar sainai biya sainai nukha taha phai sainai ya kho. Nogo re tha bo. Acha, jai hok, jai dia. Akhe, tei thai ang nono clear khe swnwi nai di, live video ni bwskango samung sung tongo, ba video pa bo nai song nai skeda. Nono swkang phuru pho bwrwi rokno tma jang jang twnai phao ma hwnwi ang khna tmo rok khe. Hinkhe aboni chini video pho chwng nukjagwi tongo. Obo le riya ta, hinkhe purbe khe bo club, bar dance, bar dance, dance bar. Abo swkang phuru ang tamo 2022 ni swkang le. Hinkhe chini bru mahaya di pho tongo. Hinkhe ang test o khe abo Kam bera ya, o chi ang restaurant tang phi tong na ro korma ro. Obo kam khe koi aini bwrwi chaya wng ya ang tang ya thana. Acha, nwng tang ya thang thik no khe je video chwng nuk samo bai khe abo video o je chwngno nwngno bu tong phuo aini bwrwi no thami abo twi khe rok hwnmo hinkhe tre chwng sasuk khnamo mainai tak sade bwrwi rok no nwng jang jang twnai ya abo twi khe rok phao ma wng ye bar dong ha tini tre jama khe je jama. Aboni jaga o twnang ye phao hinwi sa mama le msa kok hinwi sa. Mane, bini samung nangnai rok le sungo ano bwrwi rok sika ata. Bo din bo din samung tong tong hingke ang khe. Mane, sinai sung ya tong. Bo. Jebo bwrwi rok na khe ta. Bwrwi rok le siko, bo, sa bo bwrwi bo first phaidri bo, bo bung bai Sangita bai Christina first phaio do. Christina le bwrwi ni? Obo pho ojang, ojang go siram no bung le thang ha gudra cha. Acha. Bung pho samung chaya ma ta ni ma. Abo bung, bung twi mi hing sao na khe, ta obo Sangita no khe. Hingke Christina khe re tha, hingke Sangita khe turuk ye no re, re tha. Hingke samung le ang no nai, nai riha. Abo di ma phani ma oda? Abo di, abo di ma direct sa khe sana. Hingke sexual, sex worker. Mane na yo ma thangnai sao na khe na yo. Sex worker. Na yo thangnai sao, abo di ma. Bura bai party khe nai, enjoy khe nai ye. No, akhe bro, khe bro ni je khasuk ye tam dek ma nung jaga bisi. Bro ni je khasuk ye se thango. Abo jaga. Rang, rang suthai bang pho betha. Bwsai rang riya loan, bo jama 30,000 tei supai ha. Hingke mobile ang pho ano pho sale su phinang phiya. Oh, bro khe abo dikhe ma samara pho tang bo se. Bro sung khe nung khe si tongma khe nung khe sa ye nang riya to. Ya khe ang khe sa mi kau, contact khe phone number ma ri contact khe ri na. No khatung khe tang bai khatung ya kho nang ni ichha se ka. Da, da, da. Oke, sam na. Acha. Hingke Tawa abo nungno buni hai sono noro tongro changwi sisiya bwrwino phano kol haya bwrwino phano bro tha. Nung phano siya. Nungno to bukhina tham ba nung ma siya kha. Tre bro nungno twi biye doctor dasa khe waisa rok nungno ni pal rok medical o tma yen thira bo pai khina na. Tini ang pal bai waisa mang Dharmanagar ni. Hingke bo aini pal rok phano thi sa sumi aro pai pai cha era sa bai bro ko. Phaidi khe chini next update sai manlaino, laithani salo khoroksa mwnai chwla chwngno message khlai bini problem saka, bo Instagram tei khoroksa Elisa mungwi bwrwi bai. Bwrwi Elisa o chwlani Instagram ID sankha, aboni chwla bo bisas khlaino rwui rikha. Phiyaba yagulo hinkhe bwrwi Elisa bini dol chwla Suhel bai khoroknwi khe milwi o mwnaini Insta ID hack khaiwi naipaikha. Mane Insta ni joto email hindi, phone number hindi, amo joto change khlaiwi alka number kwtalno add khai rikha, abo hai khe. A bagwi je Insta ID owner hack khaini chwla bai bwrwino call message khaimani, but Elisa bai Suhel mungsa gosina naliya, chwng saimaya hwnwi o suloi kharwi tongkha. Tei chwngbo jodi aro o i Insta ID hack khaini chwla bai bwrwini photo phunukna khe phunugwi rimankhumo, joto detail chini aro sokpaijak, bwrwini original photo tei mung, bini kami address bo joto sokpaijano. Phiyaba Tiprasa wngmani dartwi o waisa eba ekbar jorotwi maap khai rinai hwnwi uansukha. Wngya khe sabo saiman chini team ni borokni bwkhaktwi, court ni bwkhaktwi phano borokni nogo notice sogwi mano, amo jorano naisingdi, jorano saimanchinai. Kebono amo hai khe blackmail khainani, keboni ID no hack khainani, amo kaisa belai kheno chaya kwlaio. Jodi amo hai tongmano tongmung wngwi tongkha khe direct court ni bwkhaktwi notice sogwinai. So chini dara Baitul tei mwnai so norok hwnkhe nai khwnadi, i mwnai chwla bahai khe bini Insta ID hack khaijakha amorok. And chini advice abono social media kebono siniya nukya karwi first khe bisas khlai sakni ID password mungsa share ta khaidi, abo belai kheno chaya. Tini ang video khaima karon wngkha tini hor thanaio ani Insta account hack khaisijakha. Hack khaijakma karon wngkha ang bwsani Elisa bai pothomo, pothom koyek din isa twi text khai bini number rok nahakha, number nahama pore koyek din dol khalaikha, koyek din bisingo no isa sanaikha. Wngkha ang bo Insta hor tongkha bini ba no hor kok. E atike sanai hore hor hore kha bono swmai swmui tugui ang bisas khai khe promise rok khai ani pore khai ang ri hokha, ri hobaima pore khai ang bo bini sankha. Bini sanma pore khai bo sao ani MB kwrwi khwna hor se wano hinsa, aro khai ao hinsa ta ang bo. Rok akon khwna hor de hinsa ko i hinsa. Aboni pore khe ang hor 3ta o bwsakha. Bwsama pore khe ani account hack wngthangkha. Hack wngthang phuru Gmail o nukjak phaikha account hack khaimani number soho iko. Hack khaijak. Ani pore khe o Elisa text khai delete khaijak. Oro ang sa ta tam delete khaisika sa hin sama se ang nini Insta thwngnai hin se ta ba hin sa bo. Oro khe ao hin sa ta ako nini bo hor di hin sa bo khe. Nwng tamo o account kaisa dik diya tei aswk bar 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 kok sai tong hin sa bo. Ani pore ang khe nono ani hoya ta ba nini bo hor di hin sa ta ang hoya hin sa. Hwnkhe nini hoi ko hoya ani phano hor di hin sa bo khe ang nini Insta narwkna hasiba hin sa. Hwnkhe nono ang email bai password ri homa khe hin sa ta. Aboni pore khe bo sao ang email to homa to hoka, ang khe password nwng horo hoba hin swngo ano, ang khe ang bono password hoya ta bai screenshot di narwkjak nai ta hin sa, sidu hin sa. Aboni pore khe ang bono sainai sika ani Insta hode hode ten ani Insta naha naha si sabono nwng email rok ho, sabono password rok ho, ani wngko number rok change khai sibika hin sa ta bono. Ani pore khe bo sidu ang saimaya hin sa ta, saimaya hin sa bo. Ani pore khe bo ani number rok block khiklai rikha. Ani pore khe hor 3ta ni hote thuriya ang to. Aino bokhorok rok sai thami kha account hack khaijak khe. Aboni pore khe phung aiwi ang o Suhel iko number nukjak phaikha oro. O Suhel hinmani o hack khainai bono khaio bini number bai. Aboni pore khe ang bono call khaikha, duibar call khai phuru khe call receive khaiya, tei ebar call khai phuru khe bo receive khaikha. Ang hello hin hin sa ta ko hello hin sa. Nwng tamo ani Insta hack khaisa hin sama. Sabo ang hack khaiya mano hin sa. Ngo Elisa, Elisa no ang email bai password ri homani. Boro ani bwsajwk kwrwi omo somo hin sao. Ngo nini bwsajwk kwrwi tei bahai ang bo swngchar khe kwrwi. Bono bwsajwk kwrwi, ani bwsajwk kwrwi hinwi sa, hwnkhe ang bono teibo sakha ta. Mo number bai ani Insta account hack khaijak hinwi samani. Sido ang samani Insta rok thok thwngya omok somok hinwi sabo. Hwnkhe aboni pore khe ang sakha ta bono teibo mo number bai no Insta, ani Insta hack khaijak hinwi ang bare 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 swngkha. Hwnkhe aboni pore khe bo sao sido ang saimanya atwirok thok thwngya hinwi sa. Aboni pore khe ang bono sakha nwng Elisa hinmani se sini hinwi sa. Hwnkhe ang swngkha ta hwnkhe siniya hinwi sa. Ako nini aro o kaisa number horo no moto tong hinwi ang ri hokha ta. Aboni pore khe bo sakha kwrwi hinwi, kwrwi hinwi sakha. Aboni pore photo ri hokha, nwng photo naini gede ako hinwi sakha. Aboni pore khe photo ri hokha pore bo naikha kwrwi nukya siniya hinwi sa. Hwnkhe aboni pore khe ang bono tei ekbar swngkha, nwng Sania ni bini chwla hinmaya ta hinwi sa pore khe ih hinwi sa. Hwnkhe Elisa nono MB dai hoya ta nwng Elisa thani MB waisa swk sanai hinwi sa ta khe, sankha hinwi sa. Aboni pore khe o MB dai honai ang se dai ho hinwi sa ta. Hwnkhe bo o, o hinwi sa. Hwnkhe nwng thaichungo khe tamo Elisa ni number kwrwi hinwi sakha la hinwi sa pore khe aphuru tower kwrwi wngwi se number nukjakya hinwi sa. Tower to kwrwi ni ano screenshot bo ri hokha. Hai phano tower kwrwi hinle number togwi le, number swi le, phai le tongya ta. Call se habya kha, habya wngnani. And aro no kok chalok manjak tongkha bo. Hai phano ang saimano bono account hack khaio. Hwnkhe aboni pore khe bono ang bar bar, bar bar swngkha. Abo hwnkhe mo Facebook kai, mo Facebook kai saboni hin swngkha ta. O ani Insta bai, ani Insta bai wngkha khaijak hinwi, join rijak hinwi tongmani phunukmano. Iko, join rijak hinwi ang sakha ta. O sido ang saimanya hinwi bo sao. O Facebook haba ang screenshot ri hokha aro bike kawi simi helmet thuklujak, photo rok kunu kwrwi. Sudo photo kaisa no bike kawi helmet thuklujak. Nwng mono khe sere sini hinwi samani siniya hinwi sabo. Ono khe o hinwi sakha ta ang bo. Hwnkhe ani account to nini number bai se hack khaijak hwnkhe. Sab khai nwng khaiya kha hinwi sa ta. O sido ang saimanya hinwi sao bo. Aboni pore khai bono ang onek bar bar, bar bar swngkha bo tei gosiya. Aboni pore khe ang sakha bono, "Thik ase, nwng saimanya hwnkhe ang case rinai thana o," hinwi sakha ta. Case riphuru le sabo hack khai, sabo hack khaiya manjaknai, ang mo number bai no rinai. Je hack khaimani mo number bai khaio hinwi ang sakha ta. Elisa khai khe Elisa phano manjaknai, nwng khai khe nwng phano manjaknai hinwi sakha ta. Bar bar, bar bar ang sai nai sukha. Ngo khaina hinwi, case khaina hinwi. Aboni pore khe bo sao, "Nini Insta ni mung sadi akon," hinwi sao. Nwng ani Insta ni mung sawi nwng bwrwi khe naha rinai hinwi ang sakha ta, naha mano hinwi sao. Bwrwi khe naha mano hinwi sao mung bai hinwi sao. Nini aro ani Insta login khe khaijak khe nwng bwrwi khe naha mana dosa re mung bai simi rok hinwi ang sakha ta. Hwnkhe bo kothoma khe kiriya kiriya hinwi sai tongo abo se. Tabuk khe kap kap bai sahor ma tongo. Bini Facebook rogo bo yang phaljak bo omok somok bo. Bini number ni OTP se bwrwi khe mankha no. Bo aro sai tongo aro kok thokai, bo tei se gosiya. Iko Elisa iko, mono ang ani email o password rwio, Elisa bini mo kaisa account tongo tei kaisa kai iko mobile change khaina kok bo ang bai, ang khe ani ri hokha, hwnkhe abono bini khe bo ano horya, mane change khaina phano mane bo bo ani login khai tina kok, ang bo bini login khai tina kok, direct no hana jagya ta. Hwnkhe abo se bo khe ano horya, ani khe account hack wng thango. Hai phano ani account ang tisa naha sika, email bai naha sika ta. Char panch bar swk login ma khaikha, pura hor tinta hor te ang thuriya hor swngsa aikha. Ta khai o Suhel hima bo kap kap bai si sahor ma tong se kiriya bo kiriya bo, bo se ano khe prothom khe, "Nono kiri tong ani mendra," hinwi omo somo sai tong. Norok next time rogo atwi rok tei ta wng si. Wngkha hwnkhe ulo tei problem wng si. Nwng tabuk masa masa ni Insta hack khaikha hwnkhe case rijak case. Nwng bui fake, nwng buini account fake thwngma se case rijak hwnkhe nwng mokha direct hack se khaio hack. Hack khaima nwng tang case rijak ya tongna ba. Nwng hai phano ang khe nono ridi ani Insta mankha, ani Insta maya hwnkhe mari hwnkhe norok case rijak khamu. Buini Khek thwngma se case rijak, nwng buini nukbai na bwla tang di nogo, buini fake rok, fake account swnam swnamwi thwngwi buini thani rang thokok thokwi cha chawi, buino hamjago omok somok rok hinwi sa sawi rang rok thok thok cha chawi nukbai na bwla norok. Jodi ani o Insta account kwmawi, jodi ani abo ani o account bai bo buino buino nwng atike text khaiwi, text khaiwi rang rok chawi akhonwi tongkha hwnkhe, aphuru khe saboni mat somon thani ani no thanai bwle, aro thangwi to ani thanai bwle ani account hingkha, aro ani photo rok, ani photo rok bai hingkha. Abono next time o tei tang di. Nwng to tabuk ang tangno sao, nwng to sani ani bagwi se kap tong hwnkhe, nwng buino khe tamo atik khai, buini account no khe nwng tamo hack khai, abo khe nini kap kabwi sahor bwla dara omok somok sani ano omok somok mutwi mutwi hinwi haphano sadi sani ani kok, abo khe sabla nwng buini account hack khai khaimano, buini fake account khaima se case rijak case. Rang buini thok thok rwgo chao buini fake account khuluk khulukwi bwrwi rokno, bwrwi rokno belai mane chwla ta thwng bwrwi ta thwng saimanya. Bwrwi rokni photo naha nahawi, bwrwi naithok naithokni photo nahawi fake account khuluk khulukwi bwrwini photo khuluk khulukwi buini thani rang chwla rok thani naha naha chao. YouTube rogo nok nukya ta. Jodi nwng bo ani Insta account bo buini khe rang suli chai tongkha hwnkhe, jodi ani Insta maya wng thangkha hwnkhe, olo olo rogo phano nang chai tongkha, sabo manjana, ang no manjana bwle, aro ani DP no rijak wngna bwle, ani DP rijak sabo, sabo mansa manthana ani thanai bwle. Next time o tei atwi ta wng bai sidi. Wngkha hwnkhe naidi. Ani dol phano kwlai thu, deha phano wng thu, ani khunju no buthu, bukha thu tei ba.